Azul fell-awen. Ass-agi d-rnuɣ taɣect n Maɛtub Lwennas nekk siqar serreḥ-as ay aḍu. Donc la guitare-nwen, accordage un demi ton plus bas. Sɛan vidéo ad yessefhamen amek ara takkordim, mais sinon ma tesɛam l'application sur tettarik la guitare, txedmeḍ ad nwen dagi ɣef la première case, surtout les fils. Takkordim normalement. Pareil ma tkeṣmeḍ ad nwen ad teffeɣ l'accordage normal. الخيط بودا يرقلي normal بل ما تسمى ad nwen ad yeffeɣ exactement l'accordé. Voilà. Donc, on fait comme d'habitude, pareil, c'est une chanson, c'est pour les débutants, mais oui, comme c'est كاينة ستنطلون شوية زعما ولينا préparer la difficulté, surtout les différentes notes تخدم une fois تفهم فهمتي pareil تتبع شوية شوية على ما تفهم. Allez, c'est parti, démarrer, غشتك. Voilà, la guitare, donc, démarrer sec. Normal que la guitare, يستخدم les notes كاع Bon, عندنا في les différentes notes à passer دعوة. Voilà. Donc, c'est démarrer deuxième fil, deuxième case. Donc, خدم direct هذاك. ال fil كي بدا تستخدم راه ال vide. Donc كيما مثلا يستخدم carrément ما ديالي la première partie يستخدم les trois cases ثاقي ثاقي ثاقي. زعودة. Pas évident pour les débutants, vaut mieux pas essayer, mais oui, avancer je suis là. Donc, زعما اللي يتبع نخاف ماشي ستاويل ستاويل, donc زعما ما. Allez, encore une fois. Voilà, bon, si encore une fois, c'est riche, je dois aller me la rythme préparé. Pardon. Voilà, vous l'avez dit, donc voilà, pareil, donc un petit récapitulatif, de Kazakh. ديالي سوا ديس خدمتك ما ديال فاش نقول لا دوزيام فيلاكي يستخدم انا فاكن داكي دونك يستخدم دون الفيت.